Mungu ambariki Dan, mzaliwa wa Uriri. Awinjo ko wacho weche mangi tan. Nimesikia akisema maneno yenye uzito mno. Kuro kain ngama winjo kata in mabor. Sasa ukiwa mtu anayesikia hata ukiwa mbali, dawach ni konyruok mari osebiro ka. Ninasema kwamba msaada wako tayari imefika hapa. Ondikio muma mar Yohana Injili. Imeandikwa katika kitabu cha Yohana Injili. Yohana Injili enadek matinda par kudaboro. Yohana Injili ni 3 mstari ni wa 18. Ngama yie kuome bura ok loye. Yeyote amwaminie hahukumiwi. Ngama ok oyie bura oseloye. Lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Nikech ok oyie kuom nying Wuowi mamidema mar Nyasaye. Kwa sababu hakumwamini mwana pekee wa Mungu. Mae bura ni lero osedonje piny. Hii ndiyo hukumu kwamba nuru imekuja ulimwenguni. Ji nohero mudho moloyo ler. Nao watu wakapenda giza kuliko nuru. Nikech timbegi ne richo. Kwa sababu matendo yao ni maovu. Nikech ng'ama timo mamono, kwa kuwa kila atendaye maovu osin gi ler, huchukia nuru, kendo ok odhi e ler nikech timbege kik kwer. Wala haji kwenye nuru ili matendo yake maovu yasifuchuliwe. Wasomo muma machielo. Tusome andiko lingine. Jo-Korintho mar 2. Wakorintho wa pili 5 matindo 21. 5 mstari wa 21. Kristo mane kia richo, kwa maana Kristo asiyekuwa amejua dhambi notime richo nikech wan. Alifanyika dhambi kwa ajili yetu, mondo kuom en ili katika yeye wabed joma ler kaka Nyasaye, tuhesabiwe haki kama Mungu. Wamosre waduto ewa e nying Yesu ja Nazareth. Tusalimianeni hewani zote kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wamo nikech nyoro ne wan ka godhiambo. Tuwafurahi kwa sababu jana tulikuwa hapa jioni. Ne waneno jaber mar polo kakonyo jomoyie. Tena tulimuona yule mwema wa mbingu akiwasaidia wanaoamini. Kendo Nyasaye kendo chako yie kawuono mondo anga obed maber kama. Leo tena Mungu ametupa kibali ili anga kuwa salama jinsi ilivyo. Mondo nyali nyinge kamon gi chuo winjo kendo kao. Ili jina lake lipate kuhubiriwa wake kwa waume wanaposikia na kulipokea. Na wacho ni ano nyole piny Suba piny Mfangano. Nilisema nilizaliwa kule Suba kule Mfangano. Na leo nenda matin. Na nikaeleza ushuhuda wangu kwa ufupi. Kech thuolo chiek kawuono na donjo ujumbe masomo. Kwa sababu muda ni mfupi nitaingia katika ujumbe niliyosoma. Erokamano jomoyie mondo Injili oyale papadhala kama. Ni asante kwa waliokubali Injili pate kuhubiriwa hadharani. Wacho ni Injili en msaada ne ng'ama winjo to kao. Nilisema Injili ni msaada kwa yule anayesikia na kupokea. Ndo obiro bedo sigana ma ng'ato biro wacho chieng' moro. Tena itakuwa ni historia mtu atasimulia baadaye. Pitia njiani jinsi njia inapita hapa. Na winjo kiyalo ujumbe kakuro wayale kani. Nilisikia ujumbe ukihubiriwa jinsi nami pia ninahubiri. Ni alo kumgony mar jomotwe. Ilikuwa ikihubiriwa kuhusu ufunguo ya wafungwa. Uliambia chung kod weche mokadek madwani aler. Jioni nami pia nilisimama na maneno 3 nitahubiri. Adwa lero gima mudho nyalo timo ne ng'ato. Nitaeleza kitu ambacho giza chaweza kumfanyia mtu. Kendo adwa lero kama ng'ato nyalo gowe ka wuothe mudho. Na pia nitaeleza mahali mtu atafikia iwapo anatembea gizani. To bang' adwa lero ng'ama nyalo golo ng'ate mudho kata ine chuny mudho. Baadaye nitaeleza atakayemuondoa mtu gizani ijapo upo katikati ya giza totoro. Muma wacho ni ng'ama yie kuom nyinge bura ok lo. Andiko linasema kila anayeamini jina lake hahukumiwi. To ng'ama odagi ma ok oyie bura oseloye. Lakini yule asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Ni ler to osebiro, kwa kuwa nuru umekuja. mon gi chuo ohero mudho. Lakini wake kwa waume wanapenda giza. Timbegi chomo kodgi mudho tir.
matendo yao yanawaongoza gizani dhahiri, kendo ok gidwar ni mondo gichom ler mondo timbegi ofweny, wala hawapendi kuingia katika nuru ili matendo yao kugunduliwa. koro gigowe mudho kama ne ok onyuole ni onego gowie. Sasa wanafika gizani mahali hawakuzaliwa waingie. Mudho ok odewo ng'ama tin, ok odewo ng'ama duong'. Na pia giza haijalishi mtu mdogo ama mtu mzima. Mudho ok odewo ng'ama tiyo kata ng'ama ok ti. Giza haijalishi mtu aliye na kazi ama yule asiye na kazi. Mudho ok odewo ng'ama sura chaber kata ng'ama sura rach. Giza haijali mtu mwenye sura ya kupendeza ama sura mbaya. Mudho nyalo go kodi kama ne okipandi gowie. Giza itafika nawe mahali haukutarajia kufika. Atemo lero nang'o mondo iwinj maber. Ni kipi najaribu kueleza unipate? Ka ng'ato timo richo, Iwapo mtu anatenda dhambi, richo ok odewo ng'ama osomo. dhambi haijalishi kwa yule aliyesoma. Richo ok odewo ng'ama oyudo law lemo. Hata dhambi haijali aliyepata vazi la ibada. Richo ok odewo ng'ama oyudo chewe kanisa moleme. Dhambi haijali yule amepata cheo kanisani mwake. Richo ok odewo tich ma ng'ato tiyo. Dhambi haijali kazi anayofanya mtu. Kendo richo ok odewo kama hik ng'ato osechope. Tena dhambi haijali mahali umri wako umefika. Odhiambo adwa yalo gima miyo ng'ato nyalo chope mudho. Lakini jioni nitasema kwa nini mtu atafika gizani. Kawuono miere mang'eny penjore. Leo maboma mengi wanajiuliza. Kendo gipenjore ka giwuotho e yo. Wanajiuliza wanapotembea jiani. Ni bi chieng' moro dalawa ni bed ni lokre. Je, siku moja boma letu litabadilika? Gimomiyo tung'o oket ka godhiambo. Kwa nini vyombo vimewekwa hapa jioni? Kata mudho osego kodi e chandruok. Ijapo giza amekupeleka katika tabu. Kata kawuono iwinjo kigo kama nokipango. Hata kama leo umefika mahali haukutarajia. Wabro lero ng'ama nyalo goli kono. Tutatangaza yule atakutoa pale. Odhiambo ka piny ochomo odhiambo. Wakati dunia inaelekea majioni, Abiro lero kuom Yesu maneja. nitafafanua juu ya Yesu jemedari. We akwonga ler mudho gima mudho timo ne mon gi chuo. Ila mwanzo wacha niseme kazi ya giza juu ya wake na waume. Awacho ni mudho iluongo ni richo. Nasema giza jina lake ni dhambi. Richo kodewo ne some skul maduong' ahinya. Dhambi haijalishi ulisoma kwa shule kubwa sana. Kendo richo kodewo ni ndalo mwandu nitie. Wala dhambi haijali boma lenu lilikuwa na mali. Richo kodewo ni tuoche ng'eny dalau. Dhambi haijali kwamba kuna magonjwa kwenyu. Ng'ama timo richo Lakini kila atendaye dhambi onyalo gowe mudho ma ok ong'eyo. anaweza fika gizani pasipo kujua. En mudho kodewo Kwamba giza haijali ni ochomo kodi e Siol. kwamba inakupeleka kuzimu. Wan gi miere manopang malong'o. Tuna maboma yaliyopangwa vyema, To richo nodonje eigi. lakini dhambi ikaingia pale ndani. Kawuono gik maricho time mierego Leo matendo ya dhambi katika maboma yale miyo gibed miere mokoro dong'. inafanya yanafanyika maboma yaliyoachwa. Richo nyalo miyo ng'ato dong'. Dhambi inaweza fanya mtu abaki. Kata ji wuok e jela to in idong'. Hata kama watu wanaondoka jelani, wewe unabaki. Richo nyalo miyi go kama lach. Dhambi itakufanya ufike mahali pabaya. Richo kodewo Kwamba dhambi haijali kabisa ni ipango ot matin kata maduong'. kwamba umepanga nyumba ndogo ama nyumba kubwa. Richo go kod ji e ywag e ng'e. Dhambi inafikisha watu katika majuto. Wan gi mon ma kawuono ywak. Tuna wake ambao leo wanalia. Giywak nikech ang'o? Kwa nini wanalia lia? Richo go kodgi kama nogipango. Dhambi mwapeleka mahali hawajatarajia. Mamoko notere sikul ka ji ohero. Wengine walipelekwa shuleni kwa kupenda, To ne gidagi yie kuom Wuod Nyasaye. lakini walimkataa mwana wa Mungu, Ne gigowe richo. wakaingia katika dhambi. Kawuono giywak e udi ma gidakie. Leo wanalia katika manyumba wanaishi, Richo kodewo kwa sababu dhambi haijali. kata ichiegni kod tho. Hata ukiwa karibu kufa, Odhiambo we aler richo. jioni nitaeleza dhambi Manomiyo Yesu kawo bau. iliyomfanya Yesu kuchukua msalaba. Richo nyalo go kodi kama rach. Dhambi itakupeleka mahali pabaya. En kata en kodi cheo. Hapo hata ukiwa na cheo, Richo kodewo dhambi haita
modhi sikul na yule siye msomi. tami pogo Unashindwa kutofautisha. inyalo ng'ama modhi sikul Unaonekana kwa yule ameona ndani ya shule en ng'ama ji oluoro ahinya ni mtu mheshimiwa sana. samoro ben ng'ama dayo Pengine ni yajuza, en ng'ama nigi nyikwayo ni mtu ambaye ni ana wajukuu, kiromo kode lakini ukikutana naye iwinjo kod iyudo ka owiro chieth punda e wiye unapata amepaka vitu kichwani, chieth punda kinyesi cha punda, nikech gimiwiro e wich mineno ji wirono kwa sababu hiyo watu wanapaka kwenye nywele. ka ing'iye mos king'iye Ukitazama taratibu ochalo chieth punda inakaa kama kinyesi cha punda, king'iyo ng'ama wireno lakini ukiangalia naye ipaka en ng'ama dhi e sikul ni mtu ambaye ni msomi. mudho kodeyo Hasa giza haijali, aricho to rach lakini dhambi ni mbaya, nyalo gowo kodi kama okipango itakupeleka mahali hujapanga. odhiambo ka wan ka Lakini jioni tukiwa hapa wabiro tangaza ler tutatangaza nuru. haleluya Haleluya! iyudo ng'ama dhi sikul Unapata mtu msomi, imbe king'iye to owacho kisungu ukimtazama ananena to Kiingereza, king'iye mos lakini unapomchunguza to choko chir amepata ujasiri tu. mino ko obiro chieth punda gi e diere ka Unapata amepaka kinyesi cha punda hapa katikati, lwar be ok odwar na kiumvi pia hataki, to chieth punda to yie lakini amekubaliana na kinyesi cha en punda. ng'ama dhi sikul mosomo Ni msomi, amesoma. jaricho kodeyo Wapendwa, dhambi haijali. donge imbe iseneno Hata wewe umewaiona ng'ama dhi e sikul mosomo mtu ambaye ameenda shule, ni msomi, mong'eyo kaka sais mar dende rom anayejua saizi ya mwili wake, to kineno nanga mokayo to orwako lakini ukiona mavazi aliyovaa ipani irado gi ng'ama wiye owilore utadhani umekutana na mwenye kichaa. ang'o makelo mano Kipi kinaleta mambo haya? iluongo ni mudho Hiyo ni giza. jawaricho kodeyo Upendo, dhambi haijali, en orwako ng'ati mudho inampeleka mtu gizani. koro mon gi chwo Sasa wake kwa waume kawuono gihero gi mudho leo wamepanda vya giza, to kawuono godhiambo lakini leo jioni, kata mudho osekunyi ijapo giza imekuchimba, abiro tangaza ler godhiambo utatangaza nuru jioni, nikech ang'eyo wuon ler kwa sababu namjua mwenye nuru. abiro manyo ng'ato ka ng'ato Hata mtafuta kila moja maricho go kode mudho ambaye dhambi imempeleka gizani. imbe ng'iyane mos Wewe pia chunguza, gima tami nyuol tang'o kinachokuzuia kuzaa ni donge nini? mudho ema tami nyuol Si ni giza inakuzuia kuzaa? nyithindo mane inego Watoto uliowaua sama nisome sikul wakati wako wa masomo shuleni, donge imbe dipar miwinji hata wao unaweza fikiria, gima tama nyuol kara ng'eyo kumbe ninajua kinachonizuia yawa kuzaa. mudho to rach Giza ni mbaya wapendwa, kawuono godhiambo lakini leo na jioni wan gi miere mayuak tuna maboma wanaomboleza nikech mudho go kodgi kama ogipango kwa sababu giza imewapeleka pasipopangwa. gima tami yudo tich tang'o Ni nini inazuia usipate kazi? gane picha rangach miyae Hebu tafakari kule ulikotoka nyumbani. mudho manotime rangau Si ni giza iliyofanyika nyumbani kwenu ema tami yudo tich Nairobi ka ndio inakuzuia usipate kazi Nairobi? iriembi tich nikech ang'o Kwa nini unafutwa kazi kila mara? gane picha mondo ing'e Hebu tafakari, utaona gimomiyo iriembie tich sababu yako ya kufutwa kazi. mudho marangau notimo Giza iliyotendwa bomani mwenyu, winjo kata oseriembi miyo hata kama umefutwa ukachoka, kawuono nitie gia mibiro go leo kuna sehemu tutashikilia. kata isemanyo tich miyo Ijapo umetafuta kazi ukachoka, wakelo gia manyien tumeleta nguvu mpya. kata mudho segou kodi Ijapo giza imekupeleka, mambese ni wacho niya hata marika zako wanasema in ibiro dok reserve wewe utarudi mashambani. wakelo jek manyien Tumeleta jeki mpya kapok idok reserve kabla urudi mashambani. wakelo ler Tumeleta nuru. haleluya Haleluya! winjo mama wadwa Sikia mama, kapok iwe odi maberno kabla uache nyumba yako nzuri, nikech imbi chiegni weyo kwa sababu hata uko karibu kutoroka. gimomiyo chiegni weyo Kwa nini uko karibu kutoroka? onego inyuol e odno Unafaa kuzaa pale nyumbani, to paka mane imako ila yule paka uliyemfuga osenyuol diriyo tayari amezaa mara mbili, to in mudho tami nyuol lakini wewe giza imekupinga. kawuono timore malong'o Leo ni bahati njema, nyaka gweno manokowigo hata kuku uliosindikiza naye osenyuol didek amezaa mara to tatu. in nyuol otami Wewe umeshindwa kuzaa. yawa mudho rachna Pendwa, giza ni chukisho. mudho gou kama ng'ato kipar Giza inafifisha mahali utarejii. iwinjo dichwo Sikiliza mwanamume, eka gisomo malong'o ona vile umesoma vyema, to mudho gik ma mudho timoni lakini tabia ya giza juu yako midong' gik moko ni gidong'ie umebaki kwa
kawuono godhiambo, lakini leo jioni kachieng' pok odonjo e ode, kabla ya jua kutua, wabiro lero ler maduong' tutatangaza nuru kuu mane odonjo e piny Zabiloni. iliyowasili Zabiloni. Dada utetni, Kama watu wanatetemeka, mimi wuotho kitetni, wewe pia unatetemeka. gik ma mudho timoni Kuna matendo ya giza juu yako, chiegni kodi kitho. iko karibu nawe kufa. Gik ma mudho timoni Matendo ya giza juu yako, iwinjo ka iwuoyo kiol, unaongea ukiwa umechoka, nikech ng'ama timo richo kwa sababu kila atendaye dhambi okia pogo ndalone. hajui siku zake. Richo to rach jomaler, Dhambi ni mbaya wapendwa, richo kia pogo. dhambi hajui kabisa. Nongimbise winjo Umewahi kusikia ka ng'ama ji oluoro ikiwa mtu mheshimiwa olal gi chi ng'ato, amepotea na wake ya watu, olal gi chi ng'ato nang'o? kwa nini anaenda na mke wa mtu? Richo kia gima ber. Dhambi haijui kilicho chema. Nongimbise winjo Umewahi kusikia ka ji riende gore majirani wanapigana ni chi ng'ane ketho chuor ng'ane? kwamba mke fulani anaharibu mume wa fulani? Nongisewinjo ka ji gore Umewasikia watu wakipigana, to mine joma goregi lakini hao wanapigana ogia kanyachiel. hawatoki mahali pamoja. Samoro ng'ato wa Busia, Wengine mtu ametoka Busia, ng'ato wa piny Migori, wengine anatoka Migori, giriwo landi achiel. wakaa kwa ploti moja, Iwinjo ka mon gi gore lakini wanawake wanapigana ni chuori ketho jaoda, kwamba mume wako anaharibu mke wangu. mudho kia Giza haijali gima long'o. kilicho chema. Winjo mudho to rach, Sikia, giza ni mbaya, omiyo miere mane ji oluoro. fanya maboma ya kuheshimiwa. Mudho kawuono miyo ji ok oluorogi. Leo giza imefanya haheshimiki. Wan gi kijende ma ji noluoro, Kuna vijana walioheshimika, kawuono ji ok oluorogi. leo sio waheshimiwa Ok tena. oluorgi nikech ang'o? Kwa nini sio waheshimiwa? Richo ochopo kodgi e mudho. Dhambi imewapeleka gizani. Wan gi joma jonyuol noluoro, Kuna watu waliheshimika na wazazi, kendo jonyuol ne pakogi. wazazi waliwasifu sana. Kawuono jonyuol ok oherogi. Leo wazazi hawapendi kabisa. Jonyuol ok oherogi nang'o? Kwa nini wazazi hawapendi? Ok oherogi nikech mudho. Hawapendi kwa sababu ya giza. Mudho pogo ng'ato gi ler. Giza inamtenga mtu na nuru. Kawuono godhiambo Lakini leo na jioni, ka mudho donjo e rangau, ijapo giza imekuja kwenu, wedeo wewe usijali. kata omako jowuot tieko. Kama ameshika watu wenyu wote, Wedeo gima mudho timo. wewe usijali matendo ya giza. Kawuono ka piny ochomo odhiambo, Leo wakati wa majioni, wabiro lero simba ka Yuda. utamtangaza simba wa Yuda. En mudho modonjo e ilo, Kama ni giza imeingia ndani, wabiro kelone ler. utailetea nuru. Haleluya. Haleluya. Kata en mudho momako kona, Hata kama ni giza imeshika kona, winjo kijana, sikia kijana, kata ichulo ne chote moro, hata kama unalipia kahaba nyumba to nyathini sikul fees otamo, na mtoto wako amekosa karo, wedeo wewe usijali. enikari mudho emanyo sanda. Ni giza ilikuwa ninitesa. Mama kata ichamo kijana moro, Mama, hata kama unakula kijana moja, ode kethore tineno, nyumba yake inaharibika ukiona, wedeo wewe usijali. ni mudho emanyo sanda. Sema ni giza ilinitawala. Iwinjo mama, Sikiliza mama, kaka ji oseywakni hata kama watu wamekulilia nini jajuok manego ji, kwamba wewe ndio mrogi anaua watu, mudho kodeo. giza ijali. Kata inie town ka, Hata ukiwa hapa mjini, inyalo po ka inie jajuo, utajipata wewe ni mchawi kaka ji oneno kibiro, ambaye watu wakikuona, to ji pondo nyithindo. watu wanaficha watoto. Iwinjo mudho kodeo. Giza ijali kabisa Iwanie pango wan tao, kwamba tuko mjini, juok nyalo luwi. uchawi itakufuata, Ma kodi gweng'o, inayotoka nyumbani madonj kodi piny Nairobi. ifike nawe Nairobi. Kaka mine neno kibiro, Hata ulipoona ukiokuja, ka mine neno kibiro, watu wakiona unakuja, pando ni nyithindo. wanaficha watoto. Ni min ng'ane koro biro, Kama mama fulani anakuja, amudho rach. upande wa giza ni mbaya. Iwinjo kama richo gowe gi ji, Mahali giza inafika na watu, iluongo ni mudho. inaitwa giza En totoro. mudho mandiwa, Ni giza totoro. richo joga, Dhambi ni chukisho, miyo jok monego bed mang'eny. inafanya wale wanafaa kukuwa wengi. Jasigu ng'ado gi e kore, Adui anawakata katikati. iwinjo jaricho, Sikia wewe mwenye dhambi, kata isungori, hata kama unaringa, isungori gi gima rach. unaringa na kitu kibaya, Nikech richo gow gi ji e mudho, kwa sababu dhambi inapeleka watu gizani. iwinjo ni inyono piny, Hata kama unahisi umependeza, itimo richo. lakini unatenda dhambi, Richo gow gi ji e mudho, dhambi itakupeleka gizani. kata isomo ma ji ong'eyo, Hata kama umesoma inajulikana, itimo richo. lakini unatenda dhambi, Richo gow gi ji e mudho, dhambi itakupeleka gizani. kata iponde kanisa ilemo, Hata kama uko kanisani, itimo richo. lakini unatenda dhambi, Richo gow gi ji e mudho, dhambi inapeleka watu gizani. kawuono godhiambo, Lakini leo jioni, kata inie mudho mane, hata ukiwa gizani, wapo wan gi jaywaji, kuna yule wa kuleta watu, obro ywayi e mudho. atakutoa gizani. Haleluya. Haleluya. Kata iponde ola
biashara ya kumaliza watu. Kitimo richo. Unatenda dhambi. Richo biro gokodie mudho. Dhambi itakupeleka gizani. Kati winjo kale unioromi. Hata kama mavazi yamekutosha. To itimo richo. Lakini unatenda dhambi. Richo biro gokodie mudho. Dhambi itakupeleka gizani. Kati winjo kin mungwana. Hata kama wewe ni mungwana sana. Itimo richo. Lakini unatenda dhambi. Richo biro gokodie mudho. Dhambi itakupeleka gizani. Iwinjo gima mudho timo. Sikia matendo ya gizani. Mudho miyo ng'ato dong. Dhambi inafanya mtu anaachwa. Kaji wuoke jela. Watu wanapotoka gerezani. Kaja sigu mako jia jela. Wakati adui amenasa watu. Omaki jela kanyo. Amekunasa gerezani pale. Wangi jomuda kipinyi Nairobi. Kuna watu wanakaa Nairobi. Kunikej ni kitimo richo. Kwa sababu walitenda dhambi. Ya sigu mako gia lwedo. Adui amewashika mikononi. Kawuono godhiambo. Lakini leo na jioni. Kato maki gi ujanja. Hata kama umeshikwa na ujanja. Kato maki gi chode. Hata ukishikwa na usherati. Kato maki gi mer. Hata unaswe na ulevi. Kato maki gi ukora. Hata unaswe na ukora. Odhiambo kawan ka. Ni jioni tukiwa hapa. Abro yalo wamonego yie kuome. Nitatangaza yule wa kuamini. Kaja sigu uoni ni ya. Hata adui akudanganye kwa Nini sema kedhi. kwamba umenasa unaenda. Nini sema konge. Kuna kitu umeshikilia. Ngama timo richo. Lakini kila tendaye dhambi Enye mudho. yupo gizani. Kati ngama licha inya. Hata ukiwa mtu wa ajabu. Timo richo. Lakini unatenda dhambi. Richo kuodo wiji. Dhambi inaleta aibu wapendwa. Nongibisa neno. Umewahi kuiona Kaka richo kuodo wiji. jinsi dhambi inaibisha watu. Kena nyalo kuodo wiji. Inaweza kuaibisha sana. Konego wiji kuodie. Hali haifai na aibu kabisa. Ani richo rach na. Dhambi ni chukisho kwangu. Richo kuodo wiji. Dhambi inaleta aibu. Toka uono godhiambo. Lakini leo na jioni. Ose kuodo wiji. Kama umetiwa aibu. Waya alonga machielo. Hubiri mtu mwingine. Nyalo ka wish kuwa. ambaye atachukua aibu yako. Kaja sigu se kuodo wiji. Kama adui amekuaibisha. Jiogombaka. Watu wakasengenya. Nemeni ngane no. Kwamba huyo mama fulani. Manoto no. Huyo ni bure kabisa. Kapiene punda. Yani kama ngozi ya punda. Hata inono kamano. Hata ukiwa bure hivyo. Wakelo ng'ato godhiambo. Umemleta mtu jioni. Elmanyalo mibiro Yusufu. Atakaye kufanya uwe mtu wa maana. Kanegi ye. Kama ungekubali. Kuom wuodi Nyasaye. Kwake mwana wa Mungu. Bura oklogi. Kuna hukumu juu yao. To ng'amo dagi. Lakini anayekataa. Buro loye. Amehukumiwa tayari. Ama buro loyo. Aliyehukumiwa. Kati rwako sut. Hata kama unavaa suti. Sut mari okne. Suti yako ionekani. Ama buro loyo. Yule amehukumiwa. Kati rwakori malich. Hata uvae vya ajabu. Lich no okne. Wajabu wako haipo. Ama buro loyo. Aliyehukumiwa. Kati dake wi gorofa. Hata ukae kwa ghorofa. Dake gorofa okne. Kwa ghorofa ionekani. Ewa ng'ama buro loyo. Bado aliyehukumiwa. Kati ng'ama shwe. Hata ukiwa mnene. Shweni no okne. Unene wako ionekani. Ng'ama buro loyo. Yule aliyehukumiwa. Kata ingi nyithindo maber. Hata ukiwa na watoto wazuri. Erma nyithindo okne. Ema watoto Ewa ionekani. ng'ama buro loyo. Yule amehukumiwa. Onge gima ber mineno. Hakuna kizuri kinaonekana. Odhiambo kawan ka. Lakini jioni tukiwa hapa. Wabiro yalo Yesu meja. Utahubiri Yesu jemedari. Alma notim richo. Yule aliyefanyika dhambi. Notime gima rach. Alifanyika kibaya. Mondo manyie ng'ato. Aliyetafuta watu. Majasigu miodo. Waliowekwa na adui nyuma. Jalmudong. Yule ameachwa. Winyo kidonge lweti ng'a. Umebaki kwa mkono wa nani? Gane picha mos godhiambo. Hebu tafakari polepole jioni ya leo. Winyo kidonge lwedo machal nade. Umejipata kwa mikono gani leo? Ne kamidong'o kone gidong'ie. Hebu pale umebaki ufai kubakia. Idong' kanyo nikech itimo richo. Umebaki pale kwa sababu unatenda dhambi. Jaricho winjo chandruok. Mwenye dhambi anahangaika. Mama wacho ni jaricho. Niko nasema mwenye dhambi. Eno chalo bungu maduong' mawang'. Ni kama kichaka kikubwa kinateketea. Jaricho nigi chandruok. Mwenye dhambi amejaa mateso. Kata en gi pesa mapong'o bengi. Hata akiwa na pesa iliyojaa benki. Okone ber mar pesa. Huwezi kaona wema wa pesa. Winjo jaricho. Sikia mtenda dhambi. Kata lau orome malong'o. Hata kama nguo imemuingia. Okone ber mar lau malong'o. Huwezi akafurahia mavazi. Jandiko wacho niya. Mwandishi anasema. Jaricho nigi chandruok. Mwenye dhambi ana mateso. Kata en gohala maduong'. Akiwa na biashara kubwa. Okone ber mar ohala. Huwezi akaona uzuri wake. Jaricho. Mtenda dhambi. Nigi chandruok. Amejaa mateso. Kata opuonj nyithindo. Hata elimisha watoto. Jachi richo. Kwa sababu ya dhambi. Richo nigi tiende. Dhambi ina maana yake. En onyalo wuotho. Inaweza kutembea. Motam gik mabeyo. Na kuzuia mambo mema. Onegi chop ne in. Hayo nafaa kufika kwako. Kuom jandiko wacho niya. Pasa mwandishi anasema. Mae bura. Sasa hii ndio hukumu. Ni ler osebiro e piny. Kwamba nuru imeingia duniani. To mon gi chwo. Lakini wake kwa waume. Ohero mudho. Wamependa giza. Maloyo ler. Kuliko nuru. Jaricho
matangazo, kawuono godhiambo lakini leo na jioni abiro yalo yo maduong' tutatangaza njia kuu ma jo-Yahudi